amene anapanga phuma anali Chimwendo banda kaya inali kampeni fatinali tangutsani masiku ochepa chabe kuti tikaponye vote pa 16 September 2025 basi tikuthamanga ku Ntcheu arukatsegulira Ntcheu Stadium kuipanga cheki ndetu inali chani inali tusalirede tukutakotu basi nde iya iradula liboni latsegula stadium chani mesano tsopanono yatsekedwa dzulo movomerezeka kuti tsopano Aitseka timalizitsabe zina zotseka oronda kumakhala achina Jomo mothandizana ndi famu kumadabwabe kuti zikuyenda motani nde tifotokoze motere kunena kuti panalitu pa 12 September 2025 pameneno Chimwendo banda ananyamuka kupitatu ku Ntcheu kuti akatsegule Ntcheu stadium yomwe yakhale kumangidwa kuyamba mu chaka cha 2017 kumadzafika ndi kuti chaka cha 2025 kupanga cheki akuti stadium yo inali itamangidwa kwa 99% kutanthauza zonena kuti no inali itatha ndithu kungotsala 1% kuti amalizitse zina ndi zina basi koma ndi kuti gawo lomafika ndithu 99 pa 100 linali litachitika meaning kunena kuti no stadium yo inali ndekuti ili ready nanga 99% tingakambe zotani. Now what happened? Chimwendo banda naono zonoti apapa achakwera kuti akafike kosigwira mwina athamangiranso kwina tipangebe zonena kuti titsegulire stadium tisalole zoti adzatsegulire akhale a DPP iyayi titsegulire ifeyo mwina mwake ndekuti anthu aku Ntcheu angazakopeke ndi kuzativotera ife kunoti tapanga chitukuko china chake tipange register ndithu tinatsegulira ndifeyo mulamuliro wa MCP mwaioneti ndana aitseguliradi kumene kuja kunapita mafumu chani mwambo kumene kuja tsopano aridule liboni apapande kuti Ntcheu Stadium tsopano panopa taitsegulira pa 12 pamenepo September mmene takambireti ndetitatsala ndi masiku angati titatsala ndi masiku 4 kuti tikaponye vote. I think ndekuti nthawi imene inayso nthawi imene kampeni jemena izitsekedwa or something basi zinachitika zimenezizi kwamba nthawi imene yoyo ndekuti Ntcheu Stadium yakhala ikumagwiritsidwa ntchito makamaka kuponyerapo mipira anthu aku Ntcheu anasangalala sende kuti chinthu chatheka tsopano anthu akhozokadula chikopa pamene ponaenda kuti kuponya mipira koma inali ndekuti no local football mpira ujonena kuti basi no ongozungulira Ntcheuyo kaya matimu amo Ntcheumo kumasewera pamenepo chifukwa chonena kuti apart from kuti no Ntcheu Stadium ijatsegulidwa ndekuti ndi anthu aboma andale nthawi imeneyo imafunikanso ndekuti no ilandire malayisensi apaderadera komanso ndekuti no afamu abwere adzatsimikize bungwe lija limayang'ana za mpira wa miyendo kuno ku Malawi kuti no ndekuti stadium yo ili fitted ndiyo ili ready kuti tikhoza kupakhoza masewera no mpira osangoti mpira wa basi no makwalala amene momwe ongozungulira ndekuti Ntcheuyo koma pasitha kumabwera kaya matimu akuluakulu kaya ndi Bullets kaya ndi chani matimu akuluakulu ajawa zitha kumatani kumamenya ngati Super League zitha kumaseweredwa pamenepo TNM Super League mwaona ndeno afamu anabwerano kuzapanga cheki ataunika bwinobwino ala stadium iyi ground lake silili bwino sili fit ya ground silili bwino it's not fit komanso ndekuti chani nkhani yachitetezo ndekuti sili pabwino chifukwa chonena kuti stadium yo sinamangidwe mpanda olo chabwino kungokungiridwa mpanda uja wa mawaya uja sinapangidwe zimenezozo ndekuti mukuti chitetezo chizikhala bwanji aiso stadium iyi ndionena kuti noti kuitseka afamu ndekuti analengeza choncho kwauza akhonsolo ya Ntcheu kunena kuti no stadium yanu panopa sili fit ya facho nina kuti fesi timangoyendera zimene andala mapanga timayenderanso malamulo a FIFA ndi malingana ndi malamulo a FIFA stadium iyi sili chani sili seti pazingopezeka zoti pakuseweredwa mpira ende muzisewerapo mpira otere koma ndekuti mpira ujawu sipazipezeka phindu limene limayenera mwina lizipita kaya ndi ku khonsolo kaya ndi ku famu kaya ndi kuti boma la Malawi phindu limene lija silizipezeka pofa mpanda palibe ndi zina zoterezo makamba zoti mukamba zotani ndikukamba zoti pakhala pakuseweredwa mpira pamene popo ndi kukamba zoti 99% nditi kamatoa Chimwendo banda naye ndi phuma bwanji phuma lake linalo lina kuti stadium inaita ngosala pang'ono 1% kaya zinali ndale kaya koma 1% yeniyeni ndi zimene akukamba afamu wazigwirizana bwanji okay stadium uyo anthu akhoza kukhalapo mwaioneti uonera mpira adza kukachemerera auze iwe ponya wakuti golesa chanza akhoza kukatani kukakhala penepo ali ndi mastand oti akakhalepo kuchoka so pamene popo ndi zonena kuti ndiye kuti no
akhaiso ma player akhozosewerapo mpira ground lilipo sizoti palibe iyayi koma afama konena kuti ground ilo kaya mwina mwake ndekuti sanalipange bwino kaya silili flat bwinobwino kaya zili motani akutayi silili safe ngati katani tikachita kulikonza sukachikena komanso ndekuti no mpanda uyikidwepo chifukwa chani ifenso timangofuna zoti mpira uziseweredwa nde pasamakhale phindu lizipita inu kwa inu ya console Ntcheu so apa sitingaloleze kupasani chilolezo chiona kuti paziseweredwa mipira ikulekulu fa mipira ikulekulu ikamasewedwapo ngati pabwera kaya ndi dedza dynamos kakubwera ndekuti kaya ndi chani kaya ndi tikuwekeza kaya ndi ndekuti achina bullets kaya ndi silver strikers akupita ukasewera kumene koko ndekuti no anthu apeze kuti akhamukira kumene kuja pamene afika kumene kuja afunika adule matiketi kuti alowe mwachani mu stadium mmodzi fasangaonere mpira ngati no sanadule matiketi ndeti matiketi aja ndalama zimene zija ndi zimene zipeze kuzopita ku console zina zopita kufamu kaya zina zipapita kuboma kaya amazendesa motana za kumipira amaziwa okha koma ano apapa olotibweresepo matimu akuluakulu kuti azisewerepo ndiye kuti chani munthu akhoza kuionera ka game ija ngakhale sanalipire fa chani angoyima kunja kuja palibenso mpandaso ndipo akhoza kungoyima palibe muchinga ndi chani apizukula anthu atani aonera game ija ndiye kuti palibenso chifukwa chonoti akadulire matiketi pafunikira pakhale mpanda ono uchinge ndithu basi ndiye kuti apapa tikhoza kuti mpanda ujoti kumanga ndithu mpanda ka wanjwera utseke anthu asamatani asamaonere mpira uja zachizuchitika nkati samaoneke kunja ndekuti anthu aziti ukhaukha bwiro olowa nkati ndi pamene pa gate ndekuti ndi pamene mungatani mungapezeke zonoti mwakaonera mpira zimenezozo ya ndende pamene zikuti okay kuchoka nthawi imene afamu anazapanga zimenezozo kajeni kawo inspection yawoyo kusafufuza kenako kupanga recommendation stadium sili kupasana license stadium ikone itsekedwe sili fit ilibe security ibe chitetezo chani kunapezeka zonoti anthu amasewerabe mpira pamene padzapa sewerabe mpira kufikira ndekuti dzulo pamene no meya wa mzinda wa Blantyre ya Jomo anapita kumeneko kukaonera mpira omwe nali kumeneko koma jasanayeso amakonda mpira komanso tikuzozona kuti padzatu amayang'aniranso nayeso za maboma ang'onoang'ono tikoti maboma ndithu salili maboma ang'ono amayang'anira maboma nangasi ndi meya ndi chairmaniso kandi president wa ma console onse ya akuno ku Malawi president wawo ndiye maboma onse kumenekoko ma local government eti ndi anapita kumeneko ndimene amakamba zono tokha apa mpira undu omaliza kuseweredwa pa stadium imeneyi tsopano ikutsekedwa pamene ikutsekedwa chonchi a console mukalandira ndalama osangozidya muone sisi zonena kuti nsewuso ndekuti mulumikeze nsewochoka ndekuti kayani musewu mwene ukafika ndekuti paja pa ku stadium mukenera mukonzenso bwinobwino kuti no anthu akabwera matimu aja sizike magaimo tawo mpaka nakupati timira pamene padzapa iyayi zifunikira zonena kuti no sichonse chitheke chimalizike kuti no payambe kusewedwa mipira ikuluikulu kuzipezeka sukaphindu kenake kamene kazipita ku console malo akhala otetezeka komanso pazira anthu azilipira pozonena mpeza ngati zimenezo zoti nde stadium ija yatsekedwa. Anyways, timakamba zonena kuti Chimwendo banda anali ndi phuma. Of course tingamana kuti stadium inali itatha komano 1% inayisanamalizike chinthucho nde kuti sichikubweretsa ndalama nde tinkanene kuti no zolinga zimene anayimangira stadium apart from mwina kusangalatsa anthu kuti azikaonerapo mipira zolinga zina kuti pazipereka zikapsuka ndalama nde kuti zinayiziza sizingakwaniritsidwe pamene popo nde muchiseguliranji zinthuzo pamene nde kuti zolinga zenezene sizingapeze kuti zikukwaniritsidwa sizingabweretse phindu kuboma ngati la Ntcheu mwaioneti I think pamene papa tikhoza kuona ana populuma pamene papa kumapeto kwenekwene amaine angu isisiya kuti mwina mwake zimalizidwe bwinobwino koma ndale I think izi zinali ndale cholinga chonena kuti apeze beti ma points tinatage pamene tinkapita ku chisankho cha pa 6 September 2025 now akakande kuti nosiku oyamba sikesi yokhaye taonanso nde kuti no stadium ija ya amati Joyce Chisulo stadium eti Mwanza stadium ija munayionatu inapezekuti Anatsegula iya chakwera apa ndi Aitseka chani time imeneyo nthawi ya campaign. What happened next? I think inazagwa kaya chinachitika ndizani so zona kuti zina zake zinalibe zisanamalizike bwinobwino zinthu zija zosakhala bwino ziri kukozo bwanzo sang palina ziri kukozo zina zake zimene I think achinapita muthaleka chanazisiya mu 2028 ndekuti achinachakwera chanazimalitsa nkuzazitsegulira okha bridge yomwe bwanji no sanaitsegulire bridge ya palilongwe sanaitsegulire fada sizvono chinachi Isanathe zinthu zimene zisanathe zisiyeni famba pene mukazitsegulira mukhangati mukuona kuti zinthu zozatha
kopeza kuti chidwi chachoka kumene kuti sopano tukapanga zina pamene zinthu zija sizinathe mleli tikumaganiza kuti zinthu zinamalizika faka zinasegulidwa pamene zinthu zija tizisiye kaya ndi kuti ulamuliro wathu upezeka zonena kuti udusa zinthu zisanamalizike zisiyeni zinthuzo ndi za Malawi sizachipani sizachane zathandiza Malawi zipange bwinobwino mwadongosolo bwinobwino mpaka nazimalizike kaya zitsegulira ndi ndani komano penepene tikufuna zinthu zomwe zingathandize Malawi osati zinthu za ndale kapena za chipani akuti